Ngadiho baru do di helanami ison hamin waeng hula-hulamu saluhuna huta galung jana di bagas tikyon masalas rohanami ima di parsari bionmu naung di jaluhamu pasu-pasu pardonga sari pion siap bagas joroni tuhatta ima marhite naposona alani helado di baru hubok kami do dalam nitang yang nami ima ulus sitorok rabu dalam nitang yang kami mohon mangido tude bata asa anggiat titik kinabangi huton deoloi Tuhan akta bangido atta situbon anak kamu situbon baru titik kinabangi huton jada tung takas dong amuna sauruna dua hela dohot ho baru arong otik sirohnokku moloon borok poda natur boro nabot dero hamu ngono nakaring takas do tangi-tangihon jamitani inat kabat dita tung masay gomos hata holonggo ipasaha di hamu jalan tutugu perpadano muna kan siap bagas jorong itu hatta berjanji hamu biadoban itu hatta kaso jadi hamu mersirang buhama asa marurat holong munai dohonok kumatuho hela dohok hoboru Iko belajar mahu setikyon marsi haholongan asa marurati songon hatani padi tanah kaningan ido asa dapot hamu hadameo parjolo dohoro kumuse ikon saling mendahului mahamu memaafkan suami istri jika istri yang bersalah suami harus memaafkan jika suami yang bersalah istri harus memaafkan dabaruda kos rohaku jadi kesibulan las niroharo dihani da dang begyong nami hata madok songro kon hata kiro bolo salah helakon ingot aju makpon helakon da baruda bos rohakku disi jalani disudenai mengatugurang nakentang yang hata nauli di pasak padi jala tunggongus be parpadanmu sonare be pasaton nami ma dalam ditang yang namion tuhamu ada berjono nami songon nilok nama tua asa bitang mana rumeris bung mana sumoro jalan tuntak kasmei di dolok mikro batua nung saat orang tahu ulap tadi bagasat tikyo di helak kulo di borukku tang yang ani matong tomat tari bata situ pun anak mahamuriris boru torok jalan tuntak kasmei dong amu saur batua asa hari rang maridik jang pabalabalan maritoru takkas tang yang nami tomat tari bata badamu na so jadi sirang jalan todimu ma totong marsiong aman nama lo nami asal pasal tami dalam tangan kami oh baik kamu tu lagu na jauh-jauh dong ima lagu na jauh-jauh dong tutu hati dari arba tutu hati asal jauh-jauh helak kau dobar kau tutu hani asal dipasu-pasu baga bayar permusi Tuhan
kami jongjong paribad di main namion. Jadi molo buberi kami so ngajongjong beson aka satu naburu na akang mangulahi. Lumobi ma paribad kotanan non. Jadi anggo anakon ko langsung majon nang madok hatana. Kalau do langsung nuain. Natapay dulu son paribad langsung. Jadi asa dokon hataman nong amang. Napos dorohan namin. Kami rin dipipili kita ang gusa butundan yan. Kangaw do kayo mantok ko nito. Takas ko. Alay tikil naman do ko nang di. Pos dorohan namin. Kami sa lubog na paribad muna. Nasi sa datangnya kita di. Kita paribad. Kita naman paribad. Ito hatay. Walau gabi ang diku. Las dorohan namin. Anggi, so lupa ho anggi. Tutulia piamuan dong. Tuari marsugot. Nalaw mga lakang di. Sa dilongan itu hatta mahamuna. Diyak ka na mangula si ulaw muna tuwa katikin na yung bro. Anggi, di soong arong hubag ka minuain. Soongon ulos. At kakado kasilas ni Roha. Doon namin Asa katyang barita horas. Toro parita gabi di hamuna sa luhit na. Talong muna na yung tuwa katikin na yung bro. Atong alani, anong mahusaw-usaw di hami, padalang kita. Diha muna para musik namin. Asabayin, hamu majo na upar kasi nagrang-girangin na may kamu. Asabayin na ako. Molo boy. Awal na awal. Alis mo na.
Jadi napura tanah-tanah ma rangging masih kong kiranggoman. Bolo tumpe badata pada udau alai terdita tetong ma marsi gonggoman. Asa sa isolu ma sesatu batean nunga di jalo hamuna pasu-pasu padonga sariepeon di tikion ba sesa ma hamuna tupar horasan jalasa ma tupar gebean. Buti masih dohonan nami melati ma. Bari Tuhan perjolo tadokon. Sehat do ami Roma dapat kamuna. Nang dinalam mula pe sehat mami no nina. Sehat tamu dapat bison. Ala nunga majalo pasu-pasu perbagas ko siya sebagas joron itu hani. Ingot day nangda. Ingot patik palimahoni. Patik palimahon. Ikop pasanga pomulu na toras mua sa mertua ho jala liling mangulu di tarong na nilio ni Jehovah de Batario. Unang to isto marna tua-tua. Unang to isto marsima tua. Dohot sude keluarga lumobi manang marina denang. Ima ingot lasturia peho mangalaka. Molo ingot todo i patik palimahoni. Ikot dapat pacariat doho. Dah? Ima ingot. Jadi songoni mah hata siya na. Jadi melihat emak neng makatay niya na idi bodokku. Isod do hoy ito sa isod ko to unak sa uduraku. Ada mudura behami semua. Jadi kapuji matuhatta perjulu di bodokku mak. Perjulu di hamu ma akan namar domat tubuh. Hari bilang gak boleh ate ma di hamu akan namar domat tubuh. Ala tetong do di kero hamu akka ulon ni ima di dire nami. Bah daftar to kami sehingga ma Islam tu duluan dari hon postoruhan nami. Tumabi ulon ni dire nami na postoruhan nami na tetong do paturiung. Jadi semua ni mahatan na gue pasat kamu dihamu akan nama domat itu. Jadi itulah di toko mau lihat ini itu. Bilas ni roh aku itu. Tapi semua ni boy di pature ho berek kuda dio. Alepos maroham itu. Kita nama itu amat kan nama tua dia dah. Gejang do umurmu itu. Postur hak kusi asa gue totong adok ko itu panukulan ni berenami unak tangis itu gue unak tangis kamu lo tangis pada itu jadi udah pula tangis itu jadi sehingga emat yang nama itu orang nama itu kita ditanya orang main yang tu sihat nama itu tujuan dari itu nak peho salakmu mergugu doho boido ture ida ibu berenami ledio. Jadi sok ni mati hamu berenami bawa. Dohot di berenami dulu. Sok kata di Tuhan nak kini di pasal na posona. Holong na upati ko polok-polong mudilek kuda. Ingat tamu dak ni kon ni pangulan ni huriat dei tapi dai bolok ko holong na upati. Ingat maholong necessary. Terima kasih na Tuhan itu lera. Jadi pangidon nami tulang mo. Posere do, mengertilah kekurangan dan kelebihan pasangan Hodido pangido aku dalek kuda, alana atusi. Orang tulang ni mo. Atusi ma tibudo ditinggal hon berkota. Jadi kau mengerti doh kelebihan dan kekurangan ni berenamio. Jadi saya yang dia ma dipasu-pasu tuat mahatua hak kamu. Tibu mahamu digili jaya andarmu mar urak tiboru matakut tubuh barburu tubicam marurak tiboru berdata tusian tibu mahamu daputan boru tibu mahamu daputan lo kamu mai ketong sarumba dua jadi manang tu dia pehamu mulak anon mangaraktor batang yang nami ikut katulangmu tusi mahamu kada botak pasang jadi semua ni maju hatanya pasal nami bisa
Kami songon pita-pita nani tuan nama tua debata yang baru belum lulus asal tu pemadok di situ sedikit masih gopa kolang ngopak ngarahuknya betna songon dia pe ulus tanah pasar kami tuan debata mana manggoi pasal-pasal Hei, nah tu lah. sa suruh sama tu buktian nunggu pasar kami ulus nagajang ulus terus tapi Basa may katupang gabi sa matupang korata. Hei, nah tu. Jadi mau lihat ya mak. Jadi naksamanina Tuhan muna horong mesmora muna. Martanyaan kamu teman-teman tu debata. Di haruan maharuan ya kareng ro. Asal boy mesti ujagar sani patpon nami marup kamu horong nilu nami. Asal nami tong songan hatan setua Tuhan muna karazini kulo nami. Dan sudah pulung boti bisa kok dari berdua. Dan sudah patpon doa Tuhan muna marup kamu nami. Boti pe si patpon tangan nami dia. Asal nami tong Tuhan muna berdua liu nakarazang baru asal Bago do nama satu tutu dulu do nama rogian. Horas mahamu rozan dulu nami nama jalo. Tu kada nama dihami pemermuna sikap di Malaysia. Sikbo di mana ka rozan nami. Tu songon sudah ngerowa bari tiur ring istorat berbunga-bunga nak tangan nami. Asa dokon nami itu dua-dua. Bago mana marhal tu dulu mana rogian. Horas mana dihami nak nama jalo. Tu kada nama dihamu nama ngaleo. Jadi nung masih pulda itu tulat dah, memang musyakan ya katulang mo sa luna. Yang gema songon si tua di nung 10 itu sa selalu sa di bagian. Nung saat ulot memang di ulon ada siapa takut tadi pikiran sa kami at katulang muna. Basa may katupang gadi sa matubar orasa. Buti mahami, mau lihat ya mak. Ada nungan si pululun baik mahasatan ne sa manang tusik itu ne
ni pasahaton dalan ni tangiang dipaksohok ni lain nami do iboto nami abala di bagas tikyon. Di hamuna dua lumobi like kudo ibotokku bigi hamu hatao bolo hami di son hami manaluru mayjuk na siya sigurung-gurung do na siyan hutao hami ma tulang ni baba do shopping ka tulang yopung do tulang ni akalang betul satu kijang songoni dang ngaka hula-hula na makti dodo nak kasimaduan ni amang uramdak jadi songoni mah di hamuna dua anggia matujulan ni areon di pasu-pasu tuhak kamu gabe rumah tangga si tiruo rumah tangga si oluya gar si olipoda ni akan atoras songon hatani perfect natak surati dodo honokku di hamuna dua pabuah halak kristek kita laeda doh to itu dah di dok asa tulu do nako pakirimo hapor siaw do holong dirahu di holong itu saluhukna atong holong dia do pakyo muna holong na siya tuhata jalan ke perjolo do hamu pajonok ko dirimu na tutuhan asa di pasaw na pinaksikta ni roha anggit matutu tujulan ni reon marhiti tangyang nami akahula-ulam ham saluhna tumibu hamu di teatro muna asa horas samu tujulan niya pas-pason niya mata na mertua dewata songoni ma hami saluk na kahula-ulang horas ma tetok pas-pason itu hatta upasa tami manong songon ulo si torok rabu dalan nitang yang nami mau bolo ulo sopo itu tanilay di hamuna dua lain nami do iboto nami bodo tanilay alayhon formalitas don perhitian bangido pas-pason itu hani asa tung jalommu asa tung peak di persasabu muna dua na dia bara muna jala tukus ditukusan muna pasu-pasu itu hatta tujuan nelo asa rohorok kuma songon nadiro ni akapunta si jolo-jolo tubu asa sahat masulu sahat tubot tiang upasa tay manong ulo si torok rapu sahat le horas bahamu liling mangulu huhuk di pasu-pasu Tuhan matutu amang pade nami asa pasat kami songon dalan ni tangyang nami didok kapunta si jolo tubu siajur mula-mula siajur mula topang baik damang malihami kodang mula-mula los baru muramang ma tukotak sopak jadi contoh itulah dong di patar parhamon no dulu si mula mahamu dengan namun nabi itu tempat si mula teh mau dia emang bro baik kamu memang permusik kami di baik koma dioloh homang pangirun nami anggi tujulan ya Roma masuk-masuk amat tanah mertua di bata asal dia penggabia perhorasan di pamurun nami yang pedang kodang mengaliati las isom mahami pesahat dalan itang yang nami Bye.
si jolo-jolo tuh asabit kan manarong iris obun na sumorot dilo ni perbatuan tujuannya rio dia menusalu na di paparamona lumobi ma di pengantin baru na pesta di bagas sarero asa anak tidak riris bor torop dengan muna may tuntakas matok sa ato na sarmatuan Madudu mau lihat makara jerami nung atong tiar tangyang mo tiar nang hatam ima di beremon anggi madudu tiar panggabion perhorason jakoron niya nakotong tuak katik kinamangsun alayak katulang irok na dua do dang sudah bulong nang kuwis taku palia dang sudah si pato paon di boru nang pe si painon na siya dia bolo hay majo mamit takot dang tatulang ready majo amo tulang Paliante kong jadi songon itu amang parmusik nami nang mahami manoporo paulo na nano asa takas ma kaita mau jo musik na takas ba habis si Tio baru meramang ma doh hasa-hasa. Ale Tuhan tama namang gugum hamu tu jalon nyarion. Saya dilewat Tuhan tama kakajong nomor di hamu.
Saya torok maka ko para muna salud na tujuh araw. Jadi ang boro di son buat do ulos siga cang rabu. Kalau gini naik dulu lesi besar. Jadi saya gajang mau umur mulai. Saya tugogo na mahamula masari. Alana kalau nggak torok anon geleng muna. Boy di pausang-usang hamun. Satu nama sekolah, satu saya haduan. Laut tu sekolah na tibo. Perlu mahal lagi namanya. Jadi di botokku baru Tagalog. Sunari i botokku majo hudok kon. Ate. Do soroha muna do like kon ito. Ate ito dah. Saya geramot Tuhan kamu. Saya torhatok kamu itu. Di lewat Tuhan tak akad selas niroha 7 leon. Jadi sorry majo hatas. Oh, pasal mah. Jalo mah. Jadi di amang parmusin nami. Alane ku pasahat. di Tuhan tah mau lihat nang dihita selalu na pinibison alabuy hita marahay pasong marlas ni roha di like ko sinamora di baga sa tikyo lain las dorohan ni haming hula-hula matapot kamu tuhong taon Ima dinang marhasahotang berengan. Alayle bilas merohay dak kargo ilgasitko. Jadi pas rohak ko hidok teu yauti. Tuari na mangiut. Nain do kamu las merohat tay. Ditong-atongan ni keluarga ta. Suksukon ni manang dihamuna sa lawit na yan ang kunang ipaparang nagpukado tapaturi amang katabok na siniruhat at kanin ito nga pangyok ihita sa lawit na lumabibig niya mo yan ang kunang ipaparang ibutang namin guru namin nagpukado jadi sukon ni ma diverek ko diso masalas roha dung di Papua ang dikong nagudari tuaw nang marhasaho tak ko bere mau lihat Tuhan nung nabi-hati magulang bereki dalaga di marhasaho tak mahati itikyon dibuan tubuan apa sukiton asabuya rohok magniday na rohakina di masalah rohak mungkin molo di bata mulai dewek ko mungkin dang boyaw roh iban aurok maulatik di Tuhan buhi dan pada pagbuhi marlas meroha di nang marhasukot rite berek kuwudok mulut kudisa dalam arhitima dison huwag kami do ulos itorok rabbi ulos nagajak dalam nami ma
mamita damat dari bata ang diat ditungo sa tibatan di hamunan dua hagadew maranak marbuli molope dihunang hurang uli diulos na naik si pasahatong tami Tuhan sotong bere manarita to din nagparbadanom ala hurang ulina alay tangyak kong matuloy bata rap pitamatangnya ang giat marhidehon ulos si Torok Rabo Torok Maribu peparang tuak karin lang ito songon naung binigim nakingan ditunga-tunga ni dorong itu hatay holong ido pangarapunan ni sudut dakolot tu ribenida susulidungan aholongan jadi dihang na dua ingot tamu mah Puda nok sinabilhon ni naposon ito at anaknya unang ilubah mo dito na ingot hamil maholong nagkinarang gumang nabiga-bagiyan hubigay dito holong alay holong na hodido holong na siya tuhat at Tuhan disusido nagabi si tatamu nga di na mamukaro matanggayham ay manang bihabe mat sa gudang kurintangan dito nga tongan ni keluarga dininaik kamu marhaposan tude bata matangnya kamu mangidugugu mangidu pangulupiyo asa diulupihan lao majalani liku-liku hidup di rumah tangga asan wak pebere pahatong nami ma ulot si Torok Rabo ang diya ma marhitihon ulo sa gagyong matinangi amat tadi bata pinarsita ni Rohata lumulun na pinarsita ni Roham ang diya ito ko sa dibatay ditikina mabay suksuk las ni Rohata mulo pisong ni paduhat ko sinatulang mo las maroham jalapeo may di baga sa Roham asadong buhal mo di na mariluga ho di lumatanggay nagpe tagbay mangga madati mo binsar dua nomor ya mulai di SD ho jujur berita manonang-nonang marsiap mengajari ho gitu kan oke tapi kuuji dulu sekarang masih ingat enggak ayat yang tadi aku terlambat tadi saya tidak dengar apa yang diucapkan pendeta tadi saya tidak dengar apa ayatnya tetapi setelah saya mendengar khutbah itu saya tahu ayat apa itu bisa enggak 200.000 enggak bisa baru ayat yang tadi adalah 2 Tesalonika 3 ayat 5 udah tak kubigi ayat na ini aning kalau kubigi hata-hatai oh tersurat di 2 Tesalonika 7 ayat 5 ahmad dito di sini saya didongani holong nasihat di mata mahamu dohot marparangi di Tuhan Yesus itu kan kainan kali ahmu bilang di tamu lah tuh ini itu kan itu tapi ikut tamu nih aku kan guru ya kan mudah semoga dan berikutnya jadi ayat ini bagai lihat
Jawabnya ayat 5 ada di ayat 6. Di situ dibilang alai. Bahasa Indonesianya tetapi. Bacalah itu nanti ya. Jujur, kamu baca apa enggak? Baca ya. 2 Tesalonika 3 ayat 5. Jawabnya ayat 6. Itulah. Ya. Kemudian setabi jawab kamang denang belum berbahasa bata kau non furakatus tidak. Dah akan berkuda. Kemudian ketika kamu mengucapkan kejujuran, bacalah Hesekiel 33 ayat 3, ayat 8. Bahasa Batakna Hesekiel 37 ayat 12. Tak pula usaha ni. Ho membaca HPR mo me. Dah? Di sudene jawab minatolu ayati dapat na di ayat orang sekali. Boru hoping dah dah saat tahun. Ahmad jajim tu tahe ikorodo tu. Munang baik kalau berku. Isor tu si batu amni. Adus mutu aha. Rodo hotu. Kibal batu. Itu kan? Unang roho na kuboto. Ano sana sala wa kanina burukon. Bolak kana burukon na berjubur-jubur dia. Dah baru dah. IBGU maro hatawon. Ada kan berjanji untuk tu ada bah. Berhoping ho, marudung ho di Simamora. Nah, ngamat janji hadolim nakaning hari Minggu. Tak pola mula katu muara asal maruha hari Minggu. Berjanji baru. Marhusi Tuhan mustokin. Akhirnya hita ni mato. Bah, boleh aku tanya. Bahasa guru halaki mah, seguru di masih bantu aku main namun seman no, dapat tu sih. Kan? Rodo kamu? Roh, pada hati mak. Mari bikin oke, kalau baru ready dua macam itu. Tak pernah mudah katu muara tugas asal maru beres kodo berukul. Dah baru dah, ini dah baru. Jadi kamu hata nabu di mana? Dok pasu-pasu. Kehidupan itu tulang gudang lucuan. Aku lu jadi tontok. Alai dia mah doa nokku. Kalau nak dia, saya tiba-tiba ni dulu dituru kau anak. Ima dia berincik. Jadi kebenaran tetap muncul. Buah apa malu dicor mah, aku hati kosani dari dia dua. Lu jadi tontok aku berpikir. Sepakat kami juga kamu sudah kami. Tak perlu pakai jambe. Alai, jangan dicolotin kok. Hurak sikok ni anak kita ni. Alai coba di Tuhan do Tuhan. Alai dah kok mah ngau do. Boha pe tibo ni bului. Kau dicuru orang. Jadi aku maka naui gari mau beremon. Berbi semua. Jadi pasal mah ulosi alai perpuli mau ulos padu goten. Ah, mereka mah pedom mah kodang. Nung lagi paribar dia kehatan namun laut Tuhan muna buhal muna di memang lugar rumah tangga asang giat mah dapat songondok mesin tulia asa balik terma pagaibi tumudar kita buat nung nabeheberekan hamuna saluhuna yang nakunan peparang yang kudandong tekas masih pauluruan buka bena tu huraf na hingga salutna mantu asan laite bereh asian songon na hudok nakyan itu unang rupani gosok berita alay tanya kuma pagidong matu di bata ang giat mahidihon haronani mata putuko bere don tuburu pasahat tong ulos ito rabon ang giat to baribu paparamu pasahaton itu hatay asa songondok istu itu honokku asa kejang diyoy di sumur kejang naik di hotel tuari namang inutong tongosong nilibata ma di hamu
anak sigad yang umur jala si torok pinopah Duduk. jadi nuat emang permusikan ala nagpasahatong nami ulo si torok rabon tubere nami durot buru nami baik damang do nawinesen. Baik kamu, permisi kami. Nang dohot ko ha? Jadi. Kami. Lain kebetulan kami udah nami, suku kami. Baik masuk kodang naupan, mana udah. Nata kasih bakta bawa ada.
tiang nung nga biho pasatan ulos si toro rabuy saat mam horas jalaga biang matudo asa tiguma daluhimon torunay mamuel tabi di hata pasuan hata nauli nang satu hamuna apo hamu may sahat martongan ni jabi asan waipe nang romahaning tulangmu manubuho beredo hotoburu tutongon ni bagasmu radi mahu asan waipe makpante nami sekarang mah kobal Hadap so, balik. Horas. Saya tidak tahu. Ibu bilang kita bangga, berkuda, mas mahanda berkuda. Ya, jangan sebenarnya bangga, berkuda. Horas. Horas mah. Dia, dulu mah dia udah kan. Ya, ada mana sini ke? Akstitio. Oma aitio, setio nama kapacari rodo, baikku. Jadi dah tu. Susah berku, oma aitio, setio nama kapacari rodo. Jadi, kalau kita tahu tu ya, orang sudah itu dulu, kalau kita tu so. Roh tu mahal batu. Sekali pak terhormat, bapak seluruh ini anggota kita perkumpulan Buta Galuh, menonton bersama Boro Bere, 6 bulan muda, lain. Somaho sianha puso Burhat mahom uru rapot tangi aki
dua